Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Russia aru Ukraine laga latest khobor te, Ukraine khan pra tai khan laga capital Kyiv jaga osor te thaka ekta town Makariv koina, itu aru bi, itu town tu aru bi recaptured kuribole parishe koa ase. Ukraine officials pra koishe ki Makariv town tu Russian forces khan pra loi loi control kuri kena thakishe koa ase. Hoile bi Ukraine laga armed forces khan pra aru bi Russian forces khan ke itu town pra khetai di kena Ukraine laga flag tu aru bi dalibole parishe koishe. Hoile bi tate jani pa hisab te tu Makariv bahar olop outskirt phale tu itya tak bi Russian khan pra control kuri kena ase koina Ukraine laga officials khan pra enika janaishe. Russia aru Ukraine laga mojo te war ola tu Ukraine khan NATO te join kuribole laga decision loi thaka nimte itu war tu shuru hoishe. Hoile bi itu war ola piche te tu NATO khan pra Ukraine khan ke accept kuribo na nai, itu la khota tu eku bi kuri kena nolai hoishe koishe. Itu nimte ja kali president, Ukraine la president Volodymyr Zelensky pra tai pra koa ase ki North Atlantic Treaty Organization, NATO khan tu Russia khan ke bhoi lagi ase koina tai pra enika janaishe. Zelensky koishe ki NATO khan tu sida sidi koi dibo lage koa ase ki tai khan Ukraine khan ke NATO te join kuribole dibo, accept kuribo na, join kuribole accept kuribo na nai, itu tai khan sida sidi koi dibo lage koa ase. Aru NATO khan pra itya tak eku jawab nadi kena thaka tu itu tu tai khan Russia khan ke bhoi lage nimte ase koina President Zelensky pra enika janaishe. The Nagaland In-Service Doctors Association, NIDA khan pra koa ase ki state government tu doctors khan laga superannuation age issue opor eku khota nokura nimte NIDA khan pra announce kuri dishe ki tai khan 3-day mass leave April 18 pra loi kena April 20 din tak lobole faisla kuri dishe koina janaishe. Press release te NIDA koishe ki March 5th laga din te state government pra mass casual leave laga decision tu rukhi kena thakibi ene request kurishe koa ase. Aru kintu NIDA khan pra bi itu government laga request tu accept kuri kena thakishe. Hoile bi March 16 cabinet meeting te medical doctors khan la superannuation age issue opor eku bi khota nokure nimte NIDA khan pra khushi napai kena itu 3-day casual leave lobole la faisla tu loi loishe. NIDA pra pura district administration khan ke bi tai khan nijor district NIDA members khan laga casual leave tu collect kuribole koa ase aru submission karne ready thakibole koishe. NIDA pra koa ase ki 3-day casual leave loa piche te jodi government pra itu piche te bi eku jawab de nai koile tu April 21st laga din te NIDA members khan sob Kohima te log kuri kena next ki action lobo itu opor discuss kuribo koina janai dishe. Recently, Government of India pra koina thakishe ki Russia aru Ukraine laga larai pra crude oil laga dam tu India te uthi jabo, enika koina thakishe. To ja kali oil marketing companies khan pra non-subsidized LPG cylinder laga dam 50 rupees pra uthai dishe. Aru etu ekla nohoi kena 4 months nishina India te petrol aru diesel laga dam nuthi kena thaka tu ja kali pra he aru bi petrol aru diesel laga dam tu 80 paise pra uthai dishe koina apni khan ke etu khobor bi janai di ase. Next ase ki ja kali government pra fuel aru LPG laga dam uthai dia piche te Congress party khan pra Modi government ke slam kurishe aru koa ase ki Modi government tu assembly poll result announce kuri di kena iman deri nohoa ke te fuel laga dam tu uthai dishe koina tai khan ke enika ilzam dishe. Congress leader Anand Sharma pra Tuesday din koishe ki Modi government tu fuel laga dam uthai dibole election result tu joldi declare kuri dibole itu he rukhi thakishe koa ase. Aru itu plan tu ja kali success hoishe koa ase. Modi government pra election result out declare kuri dishe na nai, fuel laga dam tu uthai dishe koina Congress leader Anand pra enika janaishe. State Chief Minister Neiphiu Rio pra 13 Nagaland Legislative Assembly laga second session din te Meluri District mang kuri thaka la opor te kotha koishe. Rio koishe ki Meluri subdivision ke upgrade kuri di kena full fledged district banabole laga demand kuri thaka tu itu tu acceptable ase koa ase aru itu tu genuine ekta ase koishe. Hoile bi Rio pra koa tu itu demand fulfill kuribole tu time lobo koina jana ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra highlight kurishe ki Meluri laga population tu total 30,000 nishina ase koa ase. Tate 19,202 tu voters ase koishe. Aru itu 19,202 te 13,466 tu Pochury community khan ase, aru 5743 tu Chakhesang community khan ase koishe. Rio koa ase ki Pochury tribe khan bi ekta separate district tu deserve kuri ase koa ase. Hoile bi post delimitation kuri dia piche te he etu district demand kuri thaka laga tu tai sai dibo koina eneka Rio para janai dise.